Bizim Vatanımız, Qırım, dünyanıñ eñ unikal yeridir. Bizim çoq milletli yurtumız o qadar hoş ve dülber, Qırım tabiatı er mevsimde güzel, em qışta, em yazda. Halqımızda aytalar ki, Vatan küneşten güzel, altından qıymetlidir. Bugünki bizim levhamızda ana yurtumıznıñ bütün güzelligini kösterecekmiz. Qırım Cumhuriyeti, Qara deñizniñ şimal tarafında yerleşken güzel bir yarımadadır. Qırımnıñ territoriyası 26 biñden ziyade kvadrat kilometr meydanını qaplap ala. Bu yerde qararnen üç million adam yaşamaqta. Başqa yerlerden acayip tabiatı ile ayırılıp turğan unikal yarımadamızda 175 millet vekili ayat keçirgenini qayd etmek mümkün. Qırım paytahtı, Aqmescit, yarımadanıñ iqtisadiy ve medeniy merkezi sayılıp, uzun ve zengin tarihı olğan bir şeerdir. Bayraq ve gerb 1992 senesinden başlap Qırımnıñ devlet timsalidir. Qırımnıñ devlet bayrağı bu farqlı, üç gorizontal yolaqtan ibaret olğan tüz köşeli bir keten. Töpedeki yolaq mavı, ortadaki beyaz, aşağıdaki ise qırmızı tüstedir. Er bir tüsniñ ayrı manası bar. Qırmızısı, yarımadamıznıñ facialı künlerini, mavı, parlaq kelecekke ümüt, beyaz renk ise, bayraqnıñ esas qısımında yerleşip, yañı temiz saifede zemaneviy tarih yazılğanını aks etmekte. Qırım turğası, yani gerbi, qırmızı tüste bir qalqandır. Onıñ üstünde solğa baqqan ve sağ pancasında Qırımnı temsil etken inci tutqan grifon tasvirlengen. Yanvar yigirmide Qırım Cumhuriyeti künü kibi qayd etile. Yarımadamıznıñ iklimi unikaldir. O, Qırımnıñ çeşit köşelerinde farqlanıp kele. Şimal taraflarında orta kontinental, cenüp yalısında ise subtropik. Tamam şunıñ içün bu yerlerniñ tabiatı özgündir. Belli olğanı kibi, tuvğan yerimizniñ em avası, em tabiatı er zamanları yazıcı, şair, ressamlarnıñ diqqatını celp etip, acayip eserler yaratmağa ilham berdi. Misal olaraq, İsmail Gasprinskiyniñ güzel Qırımımız aqqında böyle satırları bar. Buna Yeşil ada derler. Yüce maali Çatırdağ. Bunıñ bir tarafı çöldir, bir tarafı bağça-bağ. Kelir suvlar yaylalardan, ne güzeldir boyları, Altın aşlıq tarlaları, qozuları, qoyları. Öter quşlar saba-aqşam, olur yazda gülistan, Er ne taraf göz edersen, altın aşlıq, bağ-bostan. Qırım, uzun tarih, unikal tabiat ve meftun etken manzaralar ile zengin bir diyardır. Onıñ büyük olmağan meydanında sanki dersiñ tabiatnıñ bütün güzellikleri toplanğan. Mında çayır, em dağlar, deñiz, em acayip qayalar, özen, em qobalar, em çeşit ösümlikler mevcut. Qırımnı cenüp ve ğarp taraflarında Qara deñiz, şarq taraflarında ise Azaq deñizi sarıp alğan. Qara deñiz yalısında çoqtan-çoq dülber manzaralı yerlerni, tik qayalarnı körmek mümkün. Meselâ, böyle yerlerden birisi Felenk burunıdır. Çeşit malümatqa köre, 2500-ge qadar ösümliklerniñ çeşitleri yarımadamıznı yaraştıra. Sırlarnen sarılğan dağlar ve qobalar yıllar devamında em yerli sakinlerni, em turistlerni quvandıra. Dağlarnıñ çoqusı, öz nevbetinde yarımadamıznıñ ziyaret varqasıdır. Muazzam Ay-Petri dağına çıqsañız, Qırımnıñ güzelligini körip, ondan zevq ala bilesiñiz. Qırım ayvanat alemi de unikaldir. Buna isbat olaraq, Qara ve Azaq deñizde yunus balıqlarınıñ üç çeşiti yaşamaqta. Quşlarğa kelsek, olarnıñ mında üç yüzden ziyade türü olğanını qayd etmelimiz. Dülber yurtumızda siyatçılar içün de er şey bar, yani dağlar ve deñiz, uçan suv ve özenler, saray ve ormanlardır ve daa çoq ayrette qaldırğan, diqqatqa lâyıq yerlerdir. Bu episi Qırımda. Atalarımızdan miras qalğan bu aziz topraq bizim yurtumız, bizim acayip Vatanımızdır. Qırımnıñ bütün güzelligini bir levhada köstermek qıyındır. Amma tuvğan yurtumıznıñ ayatı ve güzelligini Millet telekanalınıñ başqa yayınlarında körmek mümkün, çünki biz evimizniñ eşqına çalışamız.